Бәріне сәлем достар, сенге мен Рамазан және мен жанымда Астер Про. Салам, жеке қалай жағдай. Достар, бүгінгі видеода біз дейтін, короче, GTA 5 размерді ойнауды жалғастыратын боламыз. Және де элитный контейнерлер ашатын боламыз. Бүгінгі видео достар, новый машиналарды алатын боламыз. Если бізге бүгін оқып сондай болып жатса, мен және қалтамда 27 миллион бар. Және де алдымен сендерге өзім машиналарымды көрсеткейін. Давайте, мен машинам, короче, гаражда емес достар. Олардың бәрін сыртқа қойып қойған болатынмын. Менде қазір. Қайда? Гаражға кетті ме? Короче, менде қазір общий достар 8 машина. Мына жақта тұрған бәрі менің машинам. Что-то 2 машинам жоқ қой мен. Короче, мынау менің сол Бентайгым и мынау менің Rolls-Royce-ым, тағы да Audi R8 бар. И менде 3 Lada Vesta бар достар. Ой, Lada Vesta деп, Lada Priora бар. Иә. И 1 Lada Vesta бар мінекей. Және де менде Porsche Cayenne болған болатын достар, оны сатып жібердім кішкене ақша болсын деп. И және 1 Glass-ым бар болды. Что, кетіп қақтасың сен? Мынау ма? Так, это, короче, достар, айбой, но машина отрубал, байхамы. Короче, достар, без этим казар, астер маша смен, контейнер гибарат баламс. Бугунга видео да инда бізде оку болат тиган ойдамын, если оку бол жатса, достар, вообще дерзк, вот так, да, там Rolls-Royce, там Бентайга түсіп жатса, инда кибертрак түсіруге тырысат баламс бүгін. Сөйтіп тиган ойдамын, деп ойламайм енді, көлеміз, короче. Макларен түсі, вообще. Макларен түсі, возможно, мәне? А, блин, бірақ сол, түсі. Айтпақшы, сол, нелер андай, Бугатти, Ширен, шығам екен олар? Бугаттиді білмеймін, шықпайтын сияқты. Шықпайтын сияқты, иә. Макларен 33 миллион тұрады ғой енді. 33. Мен шығу мүмкін, бірақ та олар шанс өте аз сияқты ғой примерно. Достар, егер де менімен бірге ойнағыларың келсе, мен Радмирдің бірінші серверінде ойнаймын. Ойынға кірген кезде F2-ді басып, реферальный система дегенді басып, осы жерге ағылшынша Рома деп жазсаңдар, сендерге 50 мың долларға дейін бонус береді. Сондықтан да, достар, давайте менің промокодымды жазыңдар. Достар, короче, мінекей біз неяқта келдік. Қазір давайте мен ойлап тұрмын, сразу 12 средний ашып жіберіп, содан кейін нелерді ашамын ба деп, элитныйларды. Давайте, достар, енді көретін боламыз. Короче, достар, біз дейтін қазір 12 средний контейнерді ашатын боламыз. Енді қазір оқып болады деген ойдамын. 12-нің бәрі менікі достар, қазір астерді содан кейін ашатын болады. Көріп тұрғанда дофига неяқты контейнер. Давайте біріншіден бастайық, бізде не түсеткен. И бізге нормально. Короче, Бугаттидің не түсі. Давай продать. И давайте екінші контейнерді ашамыз, бізге не түсеткен көреміз. И бізге Toyota Camry нормально достар. Пока что бізде окуптамыз, хотя бы 30 мыңға ма сондайға окуптамыз. Нормально. Так, бізге не түсті. Опа, на нормально, нормально. 1 200 000 достар, тағы да окуп. Давайте кеттік ал, тағы да 3 контейнерді ашып көреміз. Так, бізде средний. Так. Опана. Нормально. 670. И неяқтан қазір ата түспесе болды ғой. Давай ата түссін. Ой, бу. Так, 272 дейді. Давайте нан көрейік. Жоқ, онша емес. Так, пока что, достар, біз плюстамыз ба? Плюста емеспіз ба? Білмеймін. Өзің 27 миллионмен келген болатын, қазір 24 миллион бар. Так, опана, M5 дейді, M5. Выигрыш, продать все, 850 дейді. Сатсайын. Давайте, енді нан көреміз. Бізге не түсет? Тахо. Тахо, нормально, нормально. 570. Так, пока оқып болатыр. Давай, қандай түсі? О, базар жоқ. О, нормально, достар, нормально. Продать все, 2 200 000. Так, мен 28 миллион, достар, прикинь, көтеріп алдым мен дейтін ақшаны. Оқыптамын, иә. Так, открыть. 30 миллион қап. Айбай говно түсті. Енді мынаны көретін боламыз. Так, бізге мынаны не түсеткен көрейік ал. Онша емес, онша емес, онша емес, онша емес. Открыть. О, 450. 450. Так, менде қазір 29 почти 30 миллион болып қалды, иә. Базар жоқ, нормально. Достар, короче, біз дейтін тағы да 12 контейнер ашайын деп отырмыз. Соның 8-ін мен ашамын, соның 4-еуін бізде Астер ашады. Давайте енді көреміз. Открыть, біріншіден бастайық. Открыть. Так, окуп емес, нормально, минус 50 мың, короче. Ну, пока нормально, достар, қатты минус емес. И так, пока что бастамасы говно шығып жатыр, иә. Астерін көреміз. Так. Давай, Астер, давай, давай, давай. О, нормально, нормально. Ту, ой, мен ашым керек еді. Давай, ананы сен көр, ананы сен көр алдың. Так. Ата, ата түсті, ата. Так, открыть. Опана, Бентайгын китайский версиясы, нормально. Минус қайтып есен болды, плюс қайтып есен екен, емайым. Урус пен, та, екі урусы ма? Базар, екі урусы. Так, екі урусы дейтін ол бізде 600 бірнәрсе болмайды да? 700 болады, походу. 740 дейді. 740, нормально. Так, мынаны көрейік енді бізге қандай түсеткен. Так, открыть. Онша емес, онша емес. И давай астартын көрейік. Так, BMW. Баха. Баха, деп. Так, екі машина тағы да. Нормально.
продать все 700 700 700. Так, менде қазір 28 миллион. Так, пока что мен окупта емеспін деп ойлап тұрмын, де окупта ажыр походу не дем, минус плюс емеспін даже. Так, ну хотя бы окуп болса, ё-моё. Давай. Блин, менде короче 29 миллион, дәл сол ақша ғой, шым минус та емеспін плюс та емеспін тоже. Нормально, короче. Неше, сен неше мен болдың өзің? Менде минус қайтып қалдым. Минус қайтып қалдым ба? 100 мыңға. Менде, короче, бір примерно 500 мыңға минус қайттым. Че, дайынсың ба, астыр? Дайын мыңға, ема. Достар, бізде дейтін қазір вообще дерзкий болған деп тұр. Қарандар, бәрі бізде элитный 12 контейнер демей қойын енді. Соның бір 10-ы, 10-ы элитный, 2-у анақ средний, соның 2-у астыртікі, 2-у X средний, короче. Так, достар, давайте біз ендеше қазір бастайтын боламыз, осы элитныйлардың бәрін ашып, давайте кеттік открыть етеміз. Басында бізде оқып емес, нормально пока что. Айбай, 710 мың дейме, хотя миллион шығады десем, ё-майо. Так, бастайте, открыть. Ооо, I8, базарық, кім біздің қонақта, а? Эй, слум, базарық, базарық, алвай ма не сесем боткен? Да, так, бізде неше тұрады нау? 8 миллион. Давайте забрать едейін, достарын. Алвайын, ондай машина ешкімге түсе бермейді негізінде. Давайте открыть етеміз. АМГ GT, давайте оны сатып жібереміз. Давайте, кет, келесі контейнерлерді көретін боламыз. Так, пока что, неяқтан бас жағы, достар, бәрі менікі, соңғы жағы астыртікі. Так, оппана, тағы да сондай түсті. Тағы да сондай. Пока что мен минустамын, пока что минустамын. Джип түсті, продать все. Так, нам говорим, пока минустамын, достар. Так, мынау не тағы? 1 миллион 800, айбой. 11 миллион, прикинь менде. Ема, просто базар. Так, үш нам говорим, енді. Audi R8, нормально, достар, нормально. Так, мынау говорим, открыть. И бізде GTR, минус тамес, плюс тамес. Выигрыш, продать все. 3 миллион 500. Менде қазір 20 миллион. Миллион еще i8 алон, да? Гелик. О, гелик. Нормально. Так, продать етсем. Ну, давай, аласалам мен аны. Аласын ба? Все, алдым. Короче, енді астырдың 3 бізде контейнері ғана қалды. Давайте не, элитинден бастап жүр. Элисі, давай средний басы, не түсі саған? Ну, баха түсі. Баха. И давай, ортасын көреміз. 550-ге тоже последний қалды. И опана, екі машина, артынға стахо, тахо, артынға стахо. Давай, аста соңғысына шыбер. И... Ой, блин, он чемес. Мен ойлап қалдым, Тесла ма деп. Анау, который 18 миллион тұратын ше. Короче, достар, бізде астыр бастайым дейді, давайте 3 миллион 500-ге ашан деп атыр. Куриго? Давай. Ай, бай, говно түсті, достар. Менде, короче, қазір 2,5 миллион ғана қалды, енді оқу болса кен деп отырмын, оқу болса вообще дерзкі болжет негізінде. Давайте, открыть етеміз. И бізге не түседі? Тағы да, GTR түсі, достар, GTR. Так, GTR түспей ақ қойса кен, емай, давай, тағы көреміз, жасыл контейнерді. И... О, Бугатти, нормально, достар, выигрыш, продать все, 4 миллион 800. А че нам баға саржанда көткен, бай, 6 миллион сақтайды о? Нау, екінші Бугатти оғын ауын еғы, типа, Верон. А, Верон, анда, открыть. И... О, Порш Каян түсті, продать все, 3 миллион 920. Кімге? Білмеймін ол. Открыть. Кадиллак түсті, Кадиллак. Продать все. И мынан көреміз. Открыть. О, Супра түсті тағы. Выигрыш, продать все. Так, 18 миллион. Ай, бұл минус кететін. Ну, енді біліп тұрмын, оқып бұмайды бір ашы. Давай, енді көрсе, енді. 1, 2, 3. Опа, на бізде лупарик. Оқып емес, пока что. Екінші контейнерді көретін боламыз. Так, давайте көрейік. И, айбай, бізде оқуымыз. Достар, короче, бүгінгі контейнерде біз дейтін асыр екен бізде қадалып атық. Что-то мен жолым болмай атыр, бірақ R8-ді алып алдым. I8 ба, R8 ба? Давайте открыть етеміз. Короче, менде 5 элитный бар. Айбай, ну вообще говно. 1 миллион 500 дейді. Ё-майо, достар, просто ужасно. Так, открыть етеміз. AMG GT, хотя бы AMG GT құтқарып қалды біз, достар, ё-майо. Давайте мынан көрейік енді бізде. Открыть. И... Құмай қайықтан Rolls-Royce. Забрать все. Так, бізде қанша 8 миллион болды? Айбай, 28 миллионмен келеді. Открыть. Айбай, астыр не болды? Ну, айтшы, қадалып атырық қой, сухой қадалып атырық. Открыть. Так, Кадиллак, мә, вообще, достар.
жаман қадал батырқ просто, жос қадал батырқ. Білдім бар ғой негіз шыменде, бүгін вообще жолым болмайтын. Что-то өзім настроенімді қатты жоқ қоп тұрма, типа сондай болды. Так, жігіттер, енді бізде 3 элитный контейнер дашамыз қазір. Енді білмеймін де. Жасыл оқып бола ма? Қалай ойлайсың? Давай, открыч. Ай, бей, жаман. Достар, қарандар, 3-ақ миллион қалды, достар, мен жамандай минус кетіп қалдым. Жосқы минус кетіп қалдым. Давайте открыч. О, джиппен гелик түсті, достар. Нормально, о, бізде енді окуп. Правда, все, 5 миллион шықты вообще. Нормально, достар. Давайте нам көреміз. И бізге, айбой, нам вообще говно. Ну, вообще минус кетіп қалдым, ё-моё, жосқы минус кетіп қалдым. Короче, достар, біз енді 12 средний контейнерді ашатын боламыз. Так, енді білмеймін, жосқы минус кетіп қалдым, достар. Қарандар, ақшаны 3 миллионға ғана қалды. Қазір осының бәрін ашатын боламыз. Осылай хотя бы енді ақтаса екен деп отырмын ақшамды дейтін. Так, менің бірінші контейнерім кеттік ал средний-ден оқып болса екен, ё-моё, жосқы айтпесе минус кетіп қалдық, достар дейтін. Біз просто так 28 миллионды жамандай кетір жердік. Так, ата түсті, атаның братаның түсті, достар. Жосқы жамандай контейнер түсіп отыр. Открыть. X5 нормально, хотя бы. Ос нормально был вот я. Так, келесі бізге астыртыкі. Так, давай нанашам. Так. О, ой, нормально, нормально. Давай мен ашырин. Открыч. Не түсті? О, батыр. О, ек машина, достар. Хотя бы оқып кішкене болсын. Правда, все, 1 миллионға. 1 миллионға кетті. И, нау? Бана. Ну, чарджер. Чарджер, я, чарджер. Все, давай, арғарай сенеке келем. Арғарай, алтау менеке, достар, я. Мә, бір оқып болса кен, ё-майо. Лупарик түсті, лупарик 430 мыңға сатып жердік. Енді нан көреміз. Так, открыч. Нау нормально бізде, 640 дейді. Нормально, нормально, достар. Нан көреміз. Открыч. И... Той, ё-майо. 510 мыңға. Так, енді бізде последний 3-еу ғана қалды, және де біздің ақшамыз 7 миллион, достар. Пока что минус плюс-то емеспіз. Так, открыч. Ай, бай. Говно. Нан көреміз. Открыть. Бізде тахомен не түсі? Артыңқыс не, ну? Шевролет. А, BMW M5 дейді. 1 миллион 420. Так, менде общий 9 миллион бопты. Ішкене осын көтеріп мен, прикинь. Ай, бай, мен i8-ді қарандар, достар. Хотя бы i8 дұттымау енді қарандар, достар. Мен ақшамды қарандар 9-ақ миллион ғана қалыпты. Мен, короче, білесіндер, Porsche Cayenne сатып жердім, чтоб контейнерді кішкене көп болып ашу үшін. Вот, достар, енді қарандар, енді 28 миллионға почти 20 дейікші 20 миллионға осы BMW i8 дұтып тұрғандай болып тұрмын ғой мен примерно. Ну, достар, енді бұл дейтін жамандай минус, жесткий минус кетіп қалдық, достар. Бұл жолы енді ешқандай бізде плюс болған жоқ, оқып болған жоқ, только осы машина ғана енді нормально болды енді бізге. Осыны ғана қалып алдым, скоро осыған тюнинг жасап нормально қылдыратын боламыз. И вот, осылай, достар. Айбай, мына машина дерзкі жүреді, прикинь. Управлениесіз да бәрі әдемі екен. Анау дейтін Бугаттидан кейінгі машина ғой, типа. Қатып жүретін ба? Макларенннан барлығынан өсіп келеді. Ну иә, тестер, тест драйвті алдын көрген болатынбыз, алдын Роди екеуміз түсірген кезде. Короче, достар, бізге осылайынан BMW i8 түсті. Беханың фанаттары давайте қуана берсіндер болады. Гаражға плюс бір Беха түсті. И және де Астри өзінің келігін алып алды. Геликпен жарасып тұрсың ғой прям кәдімгідей. Сол айтамын, андай солидный. Достар, енді бізде бүгін вообще енді оқып болған жоқ, плюс вообще болған жоқ десек те болады. Бүгін біздің жолымыз болмады. Мен негізі білген бар ғой жол болмайтынын. Өйткені что-то біртүрлі чувство болды менде. Достар, келесіде мен дейтін тағы да ақша жинап контейнер ашатын боламын. Сол күні бізге енді повезло болуы мүмкін. Так что давайте, достар, осы видео барынша лайк, мені қолдап жіберіңдер, чтобы настроением түспес үшін. И, достар, давайте сіздермен болғанмен Рамазан және де Астер Про арнаға тіркеуді ұмытпаңдар. Давайте, достар. Давайте, достар.